A teraz zapytamy kilka osób o ich stosunki międzynarodowe. Taigi esu lietuvių kalbos mokytoja, dėstau Lenkų mokykloje lietuvių kalbą. Na, man nėra tai labai sunkus dalykas, nes vis dėlto aš esu per pusę pati Lenkė. Mano mama yra Lenkė, todėl tą kalbą pakankamai gerai pažįstu. Nasza początkówka współpracuje ze Szkołą Ruchu Drogowego. Saugersa jest Mokikla. Dzieci bardzo chętnie uczęszczają na te zajęcia. One się odbywają w języku litewskim, ale dzieci czasami też mogą odpowiadać i po polsku. Na spektakle w języku litewskim udajemy się dość często, bo czasami przybywa spektakl tutaj do naszej szkoły, ale ostatnio byłam z wnukami na przedstawieniu właśnie Śnieżka i 7 krasnoludków. Wrażenie niesamowite. Przyjaźnię się z dziećmi innych narodowości, dlatego że to jest bardzo ciekawe. Codziennie spotykamy się, przyjaźnimy, tworzymy wspólną historię i kulturę, a więc trzymajmy się razem.